Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура анапхгареи аҳәаахьчаҩцәеи еилаҵарамза 28 рыҽны раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит 1992–93 шықәсқәа рзы ицоз аибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс аныҳәа азгәаҭара иацҵан аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аштаб аҟны. Ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов иҩызцәа ирыдиныҳәалеит аҳәаахьчаҩ имш. Ҳара Асовет Еидгыла аҳәаахьчаҩцәа ртрадициақәа ирыцаҳҵоит. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны даараӡа имаҷымкәа Аԥсны аҵеицәа аҳәаахьчаратә уалԥшьа анагӡараан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 1941–1945 шықәса, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1992–93 шықәсқәа раан, нас ақырҭуа диверсиа гәыԥқәа аҳәаа еилагарц зҽазызкуаз ирҿагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы ақәырҵеит. Ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳҳәауеит азапас ахь иҟоу аветеранцәа, ирзеиӷьаҳшьауеит агәабзиара, ақәра ду анҵара, аҳәаахьчаҩцәа, арра маҵзура зхызго асолдаҭцәа, асержантцәа, амичманцәа, афицерцәа. Ишәыдысныҳәалоит аныҳәамш, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, ахатә ԥсҭазаараҿы анасыԥ. Аныҳәа иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз рҩызцәа. Аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчаҩцәа убасгьы дрыдныҳәалеит ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Иара иазгәеиҭеит аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аус аҟны ишҿырԥшыгоу, дара рзы иаԥҵоуп абзазаратә ҭагылазаашьа бзиақәа. Ҿырԥшыс иаагозар, аибгатәи ашьхаҟны иргылоуп аҳәаахьчаҩцәа зыҩноу ахыбра ҿыц. Аветеранцәа рыхьӡала Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа дрыдныҳәалеит Игор Џьениа. Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳабы Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа рыхьӡала иааишьҭит адныҳәаларатә шәҟәы. Аныҳәа аҳаҭыр азы змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараҟны зҽалзкааз ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы идҵала иранашьан аҳәаа ахьчараҿы зҽалзкааз ҳәа амедал. Иара убасгьы афицарцәа гәыԥҩык изаамҭанытәыз ар рчын-рыҭан. Аруаа аҳәаахьчаҩцәа иҭабуп ҳәа раҳәан, рмаҵзуратә уалԥшьақәа ишахәҭоу еиԥш иахьынарыгӡо азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.